Ormuz gümüş, koloidal gümüşten 50 kat daha etkili. Sabahları kalktığımda öksürüyordum. 10 gün, 10 yıldır diyor. 10 yıldır öksürüyormuş. Son 10 yıldır diyeceğiniz. 2 gündür hiçbir öksürüğüm kalmadı. Çok rahat hissediyorum kendimi. Yüzümde gülümseme, vücudumda eski kalıntı temizliği hiçbir şey kalmadı. Maşallah. Çok güzel. Enteresan bir yorum. Çok güzel. Ormuz GMS. O arkadaşımız gömlek sipariş usulü gömlek yapıyor kişiye özel. Arada sırada geliyor. Böyle ürünler alıyor. Kendisi ve çevresindeki insanlar için. Ormuz. Evet. Öksürüyor. 10 yıldır bitmeyen bir öksürük. Sürekli öksürüyor. Sürekli öksürüyor. Ve diyor ki 10 yıldır öksürüyor. Sabah kalkınca birkaç dakika öyle öksürüyor. Kendine gelene kadar ondan sonra geçiyor. 10 yıldır öksürüyor. 10 yıl. Ve 2 günde Ormuz GMS ile ne diyor? 2 günde Ormuz GMS ile kullandım. Öksürük kesildi. 10 yıldır çektiği öksürük razından kurtulmuş. 10 yıldır.